Ivan Reitman, c'est à lui qu'on doit la création de Ghostbusters. Et son fils, Jason, a décidé de reprendre la franchise. Son fils est né à Montréal. On dit qu'il est montréalais, mais bon, il a grandi à Los Angeles. Et c'est lui qui a réalisé le film Juno avec Elliot Page, qui a réalisé... In the Air aussi avec George Clooney. Et là, il a décidé de faire un Ghostbusters 4. Je crois que c'est là qu'on est rendu.